evangeli zange ndimphathele ngamazwi kodwa ndeza namandla. You know the problem that we are having today kuba nevangeli ngenamandla. Manphinde ndithethe nokuphumbe kodwa makethe uxele uchezeke namhlanje. There is a problem that we are facing even in our churches. Kushumayela ivangeli ngenamandla. And mna ndidingiwa ivangeli ngenamandla. Ndidingiwa ukushumayela ngapha ndibe ndikhuzula ngapha. Ndidingiwa ukushumayela ngapha akusathetha ngabantwana bam kwentana. Ndifuna amandla. Ndifuna amandla. Awuthi ndifuna amandla. Ndifuna amandla levangeli. Wena mdibana ukushumayela ugula ngapha. Aphi amandla. Aphi amandla levangeli. I said amen and God's way. I can stand in power. Power. Usathana akoyiki umthandazo wakho. Usathana akoyiki ukukhonza kwakho. Kodwa usathana akoyiki amandla kaThixo. Uthi awufika amandla kaThixo abaleke. I can stand in power. In the name of Jesus. I will see power. In the name of Jesus. Now ivangeli ngikholwa kuwo. Ivangeli yamandla. Awuthi high five Mike, uthi high five Mike. Uthi amandla. High five nakumbule uthi ngifuna amandla. Uthi ngifuna amandla. Uthi ngifuna amandla. Uziqonda ivangeli yethu. Siyiqhele seyingena amandla. When we see the Greek, the Shemai Yesu and Amandla, this is a because of what came out of Amandla. If I not come, but you I remember for me in Banana Kateku. And he tried to Kateku at the film well. Yes, but the Islam situation are countries. Our mode was the Islam for only countries, but they came out of Katia. Ndidingiwe ivangeli yomlomo kumele kuthiwa kuzawulunga. UYesu wayehamba namandla. Namhla ahambayo wawashiya amandla. Hayi madoda, ndikhumbula uPeter ebheke etempileni. Wadibana nendoda engakwazi uhamba. Eyayihleli. Xa efika uPeter kuyo icela imali. Uthi igolide nesiliva anayo. Kodwa ikhona into etinayo. Ivangeli yamandla. Akesitheni ivangeli yamandla. Uthi igolide nesiliva anayo. Kodwa ivangeli yamandla nayo. Egameni likaYesu waseNazaretha phamo uhambe. Waphakama wahamba. Akesitheni power. In the name of Jesus. Ndifuna amandla levangeli. Ndifuna amandla levangeli. Ndifuna amandla levangeli. You know, at these conferences, we speakers from Nigeria all over the world. Sizothetha angabikho lamandla. Kanti sidingiwe ukuthetha thina sifuna amandla. Sifuna amandla. When you read your Bibles, kwincwadi ka 1 Corinthians chapter number 4 verse number 20, uthi uPawulos pha, for the kingdom of God is not just a lot of talk but of power. Of power. Namhlanje sifike a lot of talk. We talk. Esikhundleni zethu